adalah tentang salat hormat waktu. Salat hormat waktu. Kata yang bertanya, Uday pernah cakap tidak ada istilah salat hormat waktu bila bermusafir. Khasnya dalam flight. Soalan saya, Pak Ustaz, Uday, kita salat dalam flight ikut waktu negara kita ke? Boleh tak kita salat dalam pesawat jamak dan kasar? Kata yang bertanya, saya bercadang tak bermusafir selama sembilan hari. Sembilan. Bolehkah saya jamak kasar selama sembilan hari sehingga saya balik Malaysia? Mohon pencerahan. Jazakallahu khairan Uday. <tuh> Hadirin dan hadirat Allah subhanahu wa ta'ala berfirman pada surat An-Nisa ayat 103. Aguz bilallah mina rajim. Inna salat kahat al mu'minin kitab maukuta. Sesungguhnya salat telah diwajibkan ke atas orang-orang yang beriman pada waktu yang telah ditetapkan. Kitab maukuta waktu yang telah ditetapkan. Sebabnya di dalam almana, dalam kalender ada waktu-waktu salat. Dalam handphone kita ada waktu salat. Kuala Lumpur umpamanya, subuh jam sekian, lima lima puluh minit. Zuhur jam satu sembilan minit. Asar jam empat lima belas minit. Maghrib jam 7 13 minit begitulah seterusnya itu maknanya waktu yang telah ditetapkan inna salatakaanat 'alal mu'minina kitaban mawquta sesungguhnya salat diwajibkan ke atas orang-orang yang beriman pada waktu yang telah ditetapkan kita mesti melakukan salat dalam waktunya Zuhur masuk jam 1.13 tengah hari dia berakhir dengan masuknya waktu asar 4.13 Maghrib masuk 7 10 minit umpamanya berakhir bila masuk waktu isyak dalam masa itu mesti kita lakukan. Itu namanya tunai. Kecuali bila kita musafir boleh jama. Kita combine, gabungkan dua salat pada satu waktu. Kalau kita gabungkan pada waktu yang pertama namanya jama' takdim, bila kita combine dua salat itu pada salat waktu salat yang terakhir namanya jamak takhir. Ta <coughs> yes, betul. Terima kasih Nik Nursita. Ayat 103. Itu sebabnya hadirin dan hadirat. Tidak ada istilah tidak ada istilah salat hormat waktu. Balik dari Mekah. Selesai umrah, selesai haji. Naik pesawat balik ke Malaysia. Sungguh banyak Jemaah haji atau jemaah umrah buat salat hormat waktu dalam pesawat. Kalau pesawat Arab Saudi malah di bahagian belakang ada salat. Ada ruangan untuk salat karena Boeing besar. Boleh salat berjamaah malah untuk sekian orang. Boleh berdiri sebagaimana biasa. Oh tak mampu Kita boleh salat di atas kursi Tak perlu Menghadap ke arah kiblat. Tak perlu Syarat sah menghadap kiblat itu Bila kita mukim Tidak musafir Dan kita tahu arah kiblat. Mereka difatwakan supaya salat hormat waktu. Padahal baru balik haji. Baru balik umrah. Dalam Islam, ada hukumnya azimah, ada hukumnya ruksah. Azimah hukum asal, ruksah hukum kelonggaran. Hukum asal salat baru sah ambil uduk. Kalau tak dapat uduk karena kekurangan air. Kita boleh beruduk dengan spray. Hanya sebotol kecil saja air. Hatta tak ada air. Boleh tayamum. Hanya bawa debu. Tak dapat berdiri. Boleh duduk. Dalam pesawat tak dapat menghadap ke arah kiblat, karena kita menuju ke arah Malaysia itu membelakangi Kaabah. Semua itu adalah rukhsah keringanan. Itu sebabnya karena pembelajaran agama kita di Nusantara. Yang diajar oleh guru-guru hanya azimah, azimah, azimah. Rohsah tidak diajar. Hukum kelonggaran. Akhirnya muncullah salat hormat waktu. Mana boleh salat duduk? Mana boleh salat tidak menghadap ke arah kiblat? Macam mana? Itu semua karena kejahilan. Tak dapat beruduk, boleh spray uduknya. Tak ada air, boleh tayamum. Tak boleh duduk, tak boleh berdiri, qiyam, boleh duduk. Tak dapat menghadap kiblat, boleh menghadap ke mana saja. Itu namanya hukum ruksa, kelonggaran. Itu sebabnya hadirin dan hadirat karena yang diajar oleh guru-guru di Nusantara. Ustaz tak kata di Malaysia saja, Hatta di Indonesia sampai-sampai kamu bila bepergian mesti bawa telekung ya. Kamu bila bepergian untuk salat mesti bawa kain sarungnya songkok ya, ketayap ya. Seolah-olah salat itu tidak sah kalau tidak pakai telekung wanitanya. Seolah-olah salat itu tidak sah kalau tidak bersongkok. Salah. Nak nak mengapa salat tak kamu tadi dalam perjalanan? Tak lama sebab saya tak bawa telekung. Padahal yang diwajibkan itu menutup aurat. Nana, kamu salat tak tadi dalam perjalanan tak, Mak? Sebab tak bawa kain sarung. Tak bawa songkok Agama apa ni Tersebabnya kita selalu katakan Makin kita dalami Ilmu-ilmu Islam Makin terasa Mudah Ringan Islam itu Tapi gara-gara Guru-guru Tidak mengajar Islam Kecuali azimah Jarang-jarang rohsa Akhirnya jadi susah Okey. Kalau begitu Pak Ustaz, kalau kita memang ada azam untuk salat, kita dah tahu pesawat akan berangkat jam berapa, sampai jam berapa. Salat mesti pakai uduk atau tayamum. Mengapa tidak buat persiapan? Isikan air dalam botol yang boleh dispray Mengapa tidak buat persiapan bawa tanah yang boleh dibeli? Itu sebabnya pepatah Melayu. Kalau mau seribu daya. Kalau tak mau seribu helah, seribu alasan. Oh saya tak bawa air lah. Saya tak bawa inilah, saya tak bawa inilah. Itu sebabnya hadirin dan hadirat, minta maaf Ustaz manfaatkan masa menjawab pertanyaan ini agak panjang. Sebab tidak membetulkan pemahaman. Walaupun kedengarannya semacam tak lengkap, karena tak dapat berdiri, karena tak dapat menghadap kiblat, tapi sah. Ini belum lagi bila kita bercakap kaedah ad-darurat tubihul mahzurat. Bila kamu berada di dalam peringkat emergency, apa yang tak boleh, hukumnya jadi boleh. Salat saja. Dan salat itu tak perlu dikadak pun. Bukan namanya salat hormat waktu. Bukan. Karena salat ada waktu yang telah ditetap. Malah boleh jamak lagi sebab perjalanan kita jauh. Gabungkan dua salat, lagi mudah. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Berapa hari Pak Ustaz? Boleh tak sembilan hari itu saya jamak kasar? Boleh. Hanya pendapat yang mengatakan tak boleh lebih dari empat hari, itu satu pandangan. Antara lain Imam Ash-Syafi'i. Tapi pendapat yang lain Ada yang sampai mengatakan boleh 18 hari Itu pernah Nabi lakukan ketika perang tabuk Boleh 15 hari Itu pernah dilakukan oleh Nabi ketika Penaklukan kota Mekah Mengapa batasi hanya 3 hari, 4 hari Luaskan Ilmu luaskan dan kita akan merasa agama ini sangat mudah. Ustaz mampu bercakap seperti ini kerana ustaz memang bahagian itu. Master ustaz di bidang fiqhul muqaran, perbandingan ilmu ilmu fiqh. Satu-satu permasalahan dibahas menurut semua mazhab mazhab Hanafi pendapatnya begini Maliki begini Syafi'i Hambali begini Hanafi punya dalil ini Maliki punya dalil ini lalu pendapatnya berbeza ini lalu kita ambil mana pendapat yang lebih kuat kerana kita dah belajar itu kita carilah mana yang lebih kuat seperti Imam Ash-Syafi'i. Zakat fitrah tidak sah kecuali dengan makanan pokok. Kalau makanan pokok kita beras, beras. Tak boleh pakai duit. Zakat fitrah boleh dibayar dengan duit. Itu pendapat Imam Abu Hanifah. Ternyata, kita di Malaysia dikeluarkan fatwa boleh dengan duit. Padahal itu bukan pendapat Imam Ash-Syafi'i. Karena itu lebih sesuai sebab keperluan orang-orang miskin pada hari raya bukan hanya makan saja. Mereka perlu berbagai keperluan. Duit sangat sesuai. Wallahu a'lam. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Ustaz kira sudah terjawab pertanyaan pertama. Pertanyaan yang kedua. Pak Ustaz Ada pendapat yang mengatakan hanya pasangan saja yang boleh memandikan jenazah pasangannya. Bila suami meninggal dunia, yang paling bagus memandinya adalah istrinya. Ustaz dikirim satu video yang mengatakan pasangan. Hatta ibu bapa jangan memandikan jenazah anaknya. Anak-anak jangan memandikan jenazah ibu bapaknya. Alasan ustaz berkenaan ini salah seorang ustaz dari Indonesia. Tak perlu ustaz sebut namanya. Begitu larangan Islam daripada melihat aurat. Sedangkan antara suami isteri mereka dibolehkan melihat aurat Itu sebabnya orang lain dia hanya boleh melihat antara leher ke atas dan lutut ke bawah. Antara leher dengan lutut, antara leher dan lutut, dada, semuanya itu, paha dan bahagian sulit tak boleh dilihat. Oleh sebab itu, kata Ustaz berkenaan, bila anak dah sampai umur rosh, yaitu dapat membezakan baik dan buruk tak boleh melihat aurat ibunya tak boleh melihat aurat bapaknya maka timbullah larangan itu hadirin dan hadirat ustaz ingin nyatakan ustaz tidak begitu setuju dengan pandangan tersebut Oleh sebab itu, Ustaz cenderung pada pendapat atau keputusan fatwa kebangsaan Malaysia. Kalau jenazah itu laki-laki, hendaklah -laki, yang memandikannya laki-laki. Selain pasangan tadi ya, kita tak nafikan tentang pasangan. Laki-laki boleh memandikan sesama lelaki. wanita juga memandikan wanita walaupun tidak ada kaitan hubungan kerabat cuma yang paling baik itu bila kaum kerabat dekat ibu bapa ke anak-anak ke cucu-cucu ke apalagi ketika memandikan jenazah Biasanya dari leher ni sampai ke lutut akan ditutup dengan kain. Kita tak lihat aurat pun. Kita tak lihat aurat pun. Yang menggosok pun adalah orang-orang tertentu yang biasa kita barangkali turut mencucurkan air. Menyerami air. Atau pegang rambutnya. Kalau itu ibu kita, bapa kita rata-ratakan air di bahagian kakinya. Sedangkan antara lutut dengan leher semuanya tertutup. Boleh insya Allah. Dan yang memandikan itu yang paling baik adalah kaum kerabat terdekat. Wallahu a'lam. Dan terakhir, Pak Ustaz, Hidayah itu sama ada hidayah irsyad al-bayan wal irsyad penjelasan dan bimbingan atau hidayah taufik hidayah kan terbagi dua pertama hidayah dengan makna al-bayan wal irsyad penjelasan dan bimbingan semua orang boleh buat dengan makna penjelasan dan bimbingan Nabi punya kemampuan untuk memberi hidayah dengan makna itu. Ibu bapa, para guru, para ustaz, apa yang ustaz sedang lakukan saat ini ni, ini namanya memberi hidayah dengan makna memberi penjelasan dan bimbingan. Hidayah yang kedua taufik, yaitu buka hati seseorang sehingga melaksanakan apa yang dia tahu. Yang itu tu hanya hak Allah. Itu hanya milik Allah. Jangankan kita, Rasul pun tak punya. Hidayah jenis kedua. Tersebabnya begitu baginda sedih di atas kematian angkelnya Abu Talib yang sangat baik kepada baginda. Baginda ditegur oleh Allah. Wahai Nabi, innaka la tahdi man ahbabta, walakin Allah yahdi man yasha. Ya ayuhan Nabi, wahai Nabi, engkau tak akan mampu memberi hidayah, walaupun dia orang yang paling engkau kasihi. Ayat itu turun sempena kesedihan baginda ketika Abu Talib Uncle kesayangannya mati dalam keadaan kafir. Hidayah yang dinafikan dari Nabi itu, hidayah-hidayah, hidayah, -hidayah. hidayah taufik. Oke, okay. pertanyaannya, Pak Ustaz, jika seseorang mencarinya, adakah Allah menyekatnya? Andai kata seseorang itu mencari hidayah. sama ada hidayah, bayan irsyad atau taufik dia mencari dengan kata lain bersungguh-sungguh malah sampai ke, ke ke peringkat istiqamah sebagaimana istiqamahnya ibu-ibu dan bapa-bapa yang sedang mendengar ini. Apakah Allah akan menyekatnya Macam mana cara untuk mengatasinya, Pak Ustaz? Supaya Allah tidak sekat. Jawabannya ada pada ayat terakhir surat Al-Ankabut. Ayat yang ke-69. Ayat 69 surat Al-Ankabut. Coba dengar firman Allah. Lihat betapa mustahaknya kita faham tafsir. Walladzina jahadu fina lanahdiyannahum Orang subulana. Orang-orang yang bersungguh-sungguh pada jalan kami sungguh-sungguh salat, sungguh-sungguh puasa, Sungguh-sungguh ketika tawaf, sa'i, haji, umrah. Sungguh-sungguh infak. Sungguh-sungguh hadir majlis ilmu. Sungguh-sungguh. Betul tak itu semua adalah pada jalan Tuhan? Walladzina jahadu fina. Orang yang bersungguh-sungguh pada jalan kami, kata Allah. Jalan Allah. Maknanya, sungguh-sungguh berbuat baik. Lanah dian nahum subuh lanah pasti kami akan beri hidayah petunjuk orang tersebut ke jalan kami inna allaha Maal muhsinin allah senantiasa bersama orang-orang yang berbuat baik ini janji allah siapa yang bersungguh-sungguh pada jalan kami maknanya dalam berbuat baik dalam meninggalkan larangan kami pasti lanah dian nahum lebih-lebih lagi bila kita tahu bahasa Arab lam pendek di depan fi'il mudhari fi'il mudhari diakhiri dengan non bersabdu maknanya confirm confirm dua kali confirm pasti pasti kalau kita mau terjemahkan secara harfiah orang-orang yang bersungguh-sungguh dalam jalan kami Pasti dan pasti kami akan tunjuk orang tersebut ke jalan kami. Betul tak Allah tak pernah mungkir janji. Allah tidak akan halang. Tapi Allah tahu niat kita menuntut ilmu, niat kita melakukan amalan tu ikhlas atau riak. Ha, itu saja kalau orang tersebut tidak ikhlas barangkali Allah akan halang dia dapat hidayah tambah ilmu tafsir Quran asmaul husna hadis nabi akidah tapi dalam perbuatannya macam dulu juga amalan nenek moyang itu tak ikhlas namanya Malah itu lebih berbahaya daripada orang jahil. Iaitu orang yang degil. Itu sebabnya mengapa surat Al-Fatihah nanti kita akan jelas. Mengapa kita minta kepada Allah jalan yang lurus. Pada masa yang sama kita minta agar Allah lindungi kita daripada golongan yang dimurkai. Ghairil maldubi alaihim. Kemudian baru. Walad -dalim. Minta dilindungi daripada orang-orang yang sesat. Kalau ditanya mengapa? Diawali dengan permohonan agar dilindungi dari orang yang dimurkai. Sebab kata ulama tafsir. Yang layak dimurkai ialah orang yang ada ilmu tapi tidak mengamalkannya. Yang layak digolongkan sesat ialah karena ia beramal tanpa ilmu. Kita tak mau jadi itu. Itu sebabnya kita minta siratal mustaqim. Orang yang dapat siratal mustaqim, ciri-cirinya dia tambah ilmu dan dia amalkan ilmunya dalam kehidupan sehari-hari. Jadi dia dapat dua-dua hidayah. Hidayah pertama, suka mengikuti tazkirah, penambahan ilmu. Dan yang kedua, dia akan dapat taufiq Lalu Allah dorong dia untuk mengamalkan apa yang dia sudah tahu. Ingat, enam syarat menuntut ilmu menurut Abdullah Al-Mubarak. Ustaz kira cukup sampai di sini dulu, mudah-mudahan ada manfaatnya. Betul? Ya, Pak Yusuf, terima kasih. Walladzina jahadu fina lanahdiannahum subulana. Betul. Fa'innallaha lama'al muhsinin. Yes. Sampai jumpa lagi esok insya-Allah hari Rabu dengan Al Asmaul Husna. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana zidna ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala. Ya Allah tambah-tambahkanlah untuk kami ilmu yang bermanfaat. Berilah kami rezeki yang halal baik lagi diberkati. Dan terimalah amal-amal saleh kami ya Allah. Ya Allah sungguh banyak pengajaran yang dapat kami ambil dari tafsir ayat ketiga Ar-Rahman dan Ar-Rahim. Dan berilah kami sifat istiqamah ya Allah untuk terus menuntut ilmu. Agar dengan ilmu akan sempurnalah akidah kami, ibadat kami dan akhlak kami. Sebab kami tahu Islam adalah agama ilmu. Hukum dalam Islam bukan hanya azimah, tapi juga hukum rohsa. Tambahkanlah untuk kami, Ya Allah, ilmu-ilmu yang bermanfaat. Sama ada ilmu yang statusnya azimah ilmu pokok atau ruksah ilmu-ilmu keringanan dan kelonggaran supaya kami dapat melihat dan merasakan betapa indah dan senangnya agama Islam. Allahumma khtim lana bi husnil khatimah wa la takhtim alaina bi su'il khatimah wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته